아버지는 귀신을 믿더라고. 옛날에 자기가 6.25 전쟁 끝나고 중대장 때 그 훈련을 나갔는데 그냥 그 중대 훈련을 나가서 텐트를 쳐 중대장 텐트를 쳤는데 밤에 예. 잠을 못 자겠더래. 그 너무 잠을 못 자가지고 M1 소총을 장전을 해가지고 머리맡에 놓고 예. 근총까지 장전해가 잠을 잤대. 아, 그래도 잠을 못 자겠대. 그 뒤에 보니까 그 자리가 6.25 때 그 집단 학살을 해가지고 묻은 자리 바로 위에다 텐트를 쳤대. I need to waste these precious days till the pain subsides. In winter, I sit by the old wood stove and let the wet clothes dry. Tell me if you ever meant it. My path was straight, but then you bent it. You're my light and I am your shadow. Cut glass inside your window. This ghost won't ever my light. We're with you. The corporate message shines in a young man's eyes. Everything I've learned was wrong, but I'm getting close to knowing something right. Tell me, what is your intention? 앉아있어.